Ministériu Administrasaun Estatál liuhusi Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál no CNE ofisialmente distribui materiál eleisaun órgaun suku ba Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleisaun STAE munisipál sira. Serimónia distribuisaun materiál eleisaun órgaun suku realiza iha edifísiu Mai Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 23 fulan Outubru tinan 2023. Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto, husu ba autoridade STAE munisípiu sira atu durante transportasaun husi Dili ba munisípiu no to'o baze, tenke kontrola seguransa to'o eleisaun suku, loron 28 fulan Outubru tinan 2023. Munisípius to'o postu sira. Ohin ita halo distribuisaun ne'e simbóliku, i hein katak distribuisaun simbóliku ida-ne'e no nia materiál sira hotu. I nia prosesu atu transporta hosi nasionál, munisípiu to'o baze, tenke ho di'ak, kontrola i to'o ba para to'o iha fatin. Hodi nune'e, wainhira kuandu to'o data dia 28, materiais sensitivus sira-ne'e la falta, tuir regras, tuir lei ne'ebé maka iha tiha ona. Tan ne'e, papél ita hotu nian. Liuliu Ministériu Administrasaun Estatál apresia no kontinua depozita konfiansa ba Diretór Jerál STAE ho ninia ekipa, atu servisu hamutuk ho Diretór Desentralizasaun Mai ninian, ho administradór munisípiu, prezidente autoridade sira, liuliu seguransa. Tanba vista barak hanesan ne'e kompetisaun balun, tanba kandidatu sira mós agora ne'e joven barak la halimar. Enkuantu Vise-Prezidente CNE, Duarte Barreto, garante eleisaun suku la hanesan ho eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár. Tanba tuir lei númeru 9 katak, kompeténsia tomak fó ba xefe suku no xefe aldeia atu organiza eleisaun to'o remata. Nune'e husu ba administradór postu sira atu ativu monitoriza no tenke fó solusaun ba problema. Ne'ebé importante ba iha órgaun eleitorál rua. Ohin tama iha faze ba distribuisaun materiais, boletim de votus. Ita hotu hatene katak eleisaun suku ninia karakter la hanesan ho eleisaun prezidensiál, nune'e mós eleisaun parlamentár. Iha lei númeru 9 regula iha ne'ebá katak kompeténsia tomak fó ba iha xefe de sukus, xefe aldeia atu organiza. Se surje buat ruma, surje prosedimentu ruma mak kuandu halo la loos, rezolve iha faze suku, nune'e mós mai liu iha administradór do postu. Tanba ne'e, ha'u husu ba administradór do postu sira atu ativu, la'ós pasivu. La'ós tuur iha fatin, depois telefone ne'e monitoriza. Mas tun ba, se iha problema, tenke fó solusaun. Buat ruma mak sei mosu iha ne'ebá. Ida maka aktu administrativu, ida maka aktu krime eleitorál. Nune'e mós Komandante Operasionál PNTL, Superintendente Xefe Polísia José Soares, apela ba komandante munisípiu sira no parte hotu atu asegura didi'ak materiál eleisaun to'o munisípiu ho kondisaun di'ak no kompletu. Eleisaun suku ida-ne'e nia karakter la hanesan ho eleisaun prezidensiál nune'e mós parlamentár. Tanba ne'e, ha'u hakarak apela ba komandante munisípiu sira, parte hotu, atu nune'e orsida halo distribuisaun materiál sira-ne'e atu asegura didi'ak hosi fatin ida-ne'e to'o iha munisípiu ho kondisaun ne'ebé mak di'ak i kompleta. Komandante sira hotu, ho ekipa sira ne'ebé mak tula materiál sira-ne'e, ita hatene katak ita-nia kondisaun estrada, protokolu kondisaun di'ak, tanba ne'e husu ba ekipa atu koordena malu, kontrola distánsia. Atu nune'e labele mosu hanesan eleisaun parlamentár ne'ebé mak iha. Reportajen Epifania Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.